Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini ara d-nawi ass-akini n tṣebḥit n wass n ttlata, ass n ttlata, 16 yebrir 2024. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ tagnit-agi yid-wen bac ad d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun gar-aneɣ, 8 swayeɛ, neɣ 8 swayeɛ qel 11 dqayeq, attan 10 u 11 dqayeq dagi ɣur-neɣ di Tizi Wezzu. Timlilit ara d-yilin gar la JSK akked Lmuludya n Wehran. La JSK tuḥwaǧ ad terbeḥ, mačči kan ɣef le maintien, tuḥwaǧ ad tt-id-yuɣal la confiance, ad terbeḥ, axaṭer akken teẓram tlata temliliyin tineggura i turar texṣer-itent, tlata deg-sent dagi deg unnar umenzu n novembre i tent-texṣer, yiwet la coupe téléminit CRB, tayeḍ contre Sṭif, u taneggarut contre, donc contre Sṭif, contre CRB, u taneggarut texṣer-itt-id di Biskra, yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, donc d yiwet n temlilit ara iṣeɛben i la JSK pour bac ad d-terr la confiance-ines ar wacu i d-yeggran deg umecwar uḥric akini n tuɣalin, anda mazal-d sebɛa temliliyin, la 23e journée, xas akkenni tarbaɛt n la JSK am tin n Lmuludya n Wehran, sɛant snat temliliyin, kul yiwet tesɛa timlilit n leɛḍil contre l'USMA. JSK ad terzu ar l'USMA, donc ad teṣɛeb temsalt fell-as, ma d Lmuludya n Wehran ad terzu ɣur-s l'USMA. D acu kan, ad d-nawi takit ɣef d acu effectivement i yellan, les statistiques, kul yiwet, kul tarbaɛt, d acu i texdem, ad d-nawi, ad d-nwali les statistiques akini, lwaḥid, kul yiwet tarbaɛt n Lmuludya n Wehran, d acu i texdem deg uḥric-agi tuɣalin, attan donc deg umkan iṣeɛben kter n JSK. La JSK niqal teḍmeɛ le podium, taggara teḍmeɛ ad teqqim di la Ligue 1, meɛna-s ur tettṣubb ara. Qqimet-d yid-neɣ, uqbel ayakini ad d-vérifier kan kra les procédures akken nxeddem. Nebɣa ad nẓer tamezwarut, ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata ɣur-wen, ad aɣ-t-id-tinim. En même temps ad t-vérifier nekk akked akini. Teḍmeɛ ad teqqim. Atan yetteffɣen normalement ṣṣut, xeẓrut tura ɣur-wen dinna. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi yiwet yiwet ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK akk d temlilit akini gar-as akk d terbaɛt n Wehran, ass akini, tameddit akini, ɣef 6 tmeddit, à 18 heures, donc dagi deg unnar umenzu n novembre, qqimet-d yid-neɣ. Timlilit ara d-yilin ass-akini gar terbaɛt n Lmuludya n Wehran akk d terbaɛt n la JSK dagi deg unnar umenzu n novembre, donc ad d-tili temlilit ɣef 6 tmeddit, ad wen-id-fkeɣ akk les renseignements yeɛnan timlilit akini. Donc c'est un match presque à quitte ou double, win irebḥen d winna yesɛun l'occasion ad yessali iman-is, ad yessali, bien sûr, afud-ines. Donc timlilit ad d-tili deg unnar umenzu n novembre ɣef 6 tmeddit. Les arbitres i d-désigné la commission fédérale d Ben Yeḥya, ad t-id-iɛiwen Ǧama akked Kaci, d wikini d imɛawnen, Bouchaker, wakini c'est le quatrième arbitre. Mebla ccek, timlilit akini ad d-tɛeddi di tiliẓri. anta, généralement TV4, ticki ara turar terbaɛt n la JSK dakini. Donc, neḍmeɛ ad tt-nwali dinna, wid ur yerzan ara ar lestad ad tt-walin dinna. L'enjeu i la JSK, bien sûr, ilaq ad terbeḥ bac ad tekkes agu-nni n lexsarat i txeddem dakini deg unnar umenzu n novembre, lexsarat i texṣer acḥal n temliliyin tura, i tuɣalin akini, texṣer tlata temliliyin, terbeḥ yiwet, u texdem sin les matchs nuls, la JSK. Donc, voilà. Tamezwarut, terbeḥ yiwet temlilit nettat d Magra deg wass wis 16, Tirɣuɣa. Umbeɛd terza ɣer Paradou, tewwi-d un point zdat n Paradou, ulac ar ulac. Taggara, texdem ula d nettat, l'USM Xancla, terza-d ar dakini, tefreḍ fell-as match nul, donc ruḥent-as snat tenqiḍin. Terza-d Sṭif ar daki, terbeḥ la JSK, donc terbeḥ Sṭif la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, ruḥent tlata tenqiḍin. Umbeɛd match-nni n la coupe i d-yellan gar la JSK d CRB dakini, texṣer-it JSK sin yiswiyen ɣer ulac, télimini la coupe, terbeḥ-d CRB sin yiswiyen ɣer ulac, tuɣal-d CRB ɣer dakini, ɣer wannar umenzu n novembre, anda terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, ilmend n Tirɣuɣa, ruḥent tlata tenqiḍin diɣenni i la JSK, u terza la JSK ar Biskra, yiwen yiswi ɣer ulac i d-texṣer dakini. Ayakini akkit yecréa-d un climat de crise de confiance. En attendant, ad nẓer ma tella, xas yeɛni llan kra leḥwayeǧ, la crise interne cwiya, imi Ait Djoudi, asleɣmay n la JSK, iruḥ ɛla ǧal les résultats-yakini catastrophiques, ur zmireɣ yiwen ad ten-yenker. Donc, d ayen i yessawḍen yettaxer Ait Djoudi, mbeɛd mi iruḥ Brahim Zafour, netta d ayen yeɛnan le recrutement, ɣef wayakini i d ssebbat i t-yeǧǧan iruḥ. Ait Djoudi iruḥ, yewwi yid-s imɛawnen-ines, donc ruḥen ula d nutni, yerza-d kra n wussan kan uqbel ad iruḥ Ɛezdin Ait Djoudi, iruḥ-d donc Ɛebdelqader Ǧilali Balul di Fransa i d-yerza ar dakini, bac ad yuɣal assistant i Ait Djoudi. Taggara Ait Djoudi iruḥ, netta yeqqim-d ad imɛawan afus deg ufus netta akked Rabaḥ, yeɛreq yisem-is, Ben Safi, donc, Muɣli Ṭahra. Donc, voilà, amek ara d-nini, timlilit akini, donc, ad teṣɛeb, ur neẓri ara d acu ara xedmen tura, ɛla kulli ḥal, ad nwali ar wanda ara tessiweḍ. Surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ le match, aywa, surfet-iyi ad d-ssaliɣ l'arbitrage. Voilà. Donc, voilà, tura, d yiwet n temsalt ad taɛer ɣef la JSK, est-ce que ad terbeḥ, ad d-terr confiance, neɣ xaṭi? Est-ce que Lmuludya Wehran ad teqbel ayakini merra? Ur neẓri ara. Ad ɛiwdeɣ kan, ad wen-id-sɛeddiɣ d acu i d les résultats i texdem, ladɣa, la JSK deg uḥric amezwaru akked uḥric wis sin. Ad ten-id-twalim dakini, surfet-iyi. Aql-aɣ en direct, donc, nettuxam, nettesyi ad nexdem. Voilà le bilan n la JSK la saison akini, d waki akk i d le bilan n la JSK la saison akini. Deg uḥric amezwaru terbeḥ-d 22 tnuqqiḍin, mbeɛd imi terbeḥ rebɛa temliliyin, gar-asent snat berra n unnar-is, texdem tlata les matchs nuls, yiwen à l'extérieur, u texṣer-d xemsa temliliyin berra n unnar-is. Deg uḥric wis sin, tewwi-d kan xemsa tnuqqiḍin. Xemsa tneqqiḍin jusqu'à présent. Donc, akka d-twalim, contre Magra terbeḥ, Paradou texdem match nul, Xancla texdem match nul, l'USMA mazal ur turar ara, Sṭif terza-d ar daki terbeḥ, amek i s-qqaren, CRB terza-d ar daki terbeḥ, umbeɛd terza la JSK ɣer Biskra, texṣer-d dinna. Waki les résultats i texdem, donc, la JSK. Ad nwali le bilan n Lmuludiya, ad nwali le bilan n Lmuludiya, surfet-iyi, ad t-id-ssaliɣ, le bilan, le bilan, anda-t le bilan? Voilà. Hata le bilan n Lmuludiya, nsimplifie-t-id kan, pour Lmuludiya n Wehran. Donc, Lmuludiya n Wehran terbeḥ-d kan 10 tneqqiḍin deg uḥric amezwaru. 10 tneqqiḍin, d ayen i tt-yeǧǧan attan deg, tura ad nwali le classement, ad t-id-twalim. D acu kan, di la phase retour akini, mbeɛd timlilit i texṣer zdat n Lmuludiya n Lezzayer, sin yiswiyen ɣer ulac, Lmuludiya n Lezzayer anda truḥ terbeḥ-d généralement. D acu kan, umbeɛd texdem match nul di Beccar zdat la JS Saoura. C'est pas facile à faire, c'est pas facile à obtenir un résultat pareil. Umbeɛd, Lmuludiya n Wehran terbeḥ deg unnar-is contre l'US Souf, sin yiswiyen ɣer yiwen. U texdem match nul di Magra, yiwen yiswi ɣer ulac. Umbeɛd terbeḥ timlilit zdat n Paradou deg unnar n Wehran, sin yiswiyen ɣer ulac, u texdem match nul, timposi match nul i Xancla deg unnar-is, ulac ar ulac. Tesɛa ula d nettat, Lmuludiya n Wehran tesɛa ula d nettat timlilit n leɛḍil akka i d-tettwalim dakini. Donc, le bilan akini i d-nexdem, nenna-yas ad wen-t-id-nawi bac ad teẓrem kan d acu le match i yettrajun ar zdat, dakini dakini Tizi Uzzu. Ur ẓriɣ ara, ɛni yeḥbes le direct-nneɣ, ur ẓriɣ ara ma yeḥbes. Yeḥbes. Ur ẓriɣ ara ma yeḥbes. Ɛni yeḥbes le direct-nneɣ, ur ẓriɣ ara ma yeḥbes. Ur yeḥbis ara, xaṭi, mazal yettkemmil, yettkemmil. Azul, Ben Ḥmed, voilà, donc, llan wid i d-ikecmen yid-neɣ, mbeɛd ruḥen. Maɛlic, nekni ad neqqim ad d-nawi ayen nezmer ɣef temlilit akini. Donc, voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Ad d-smektiɣ kan l'arbitrage d wakini. Ben Yeḥya, Ǧama, Kaci, Bouchaker, d wikini, Bouchaker c'est le quatrième arbitre, d wikini, donc, ara ixedmen, ara yesselḥun timlilit akini. Akka wen-id-nniɣ, c'est un match presque quitte ou double, c'est, axaṭer ad twalim tura le classement dakini, surfet-iyi. Ad nwali le classement. Anda-t le classement? Surfet-iyi. J'ai pas bien organisé les choses, waqila, hein? Hata le classement. Le classement, hata anda d-teṣbeḥ la JSK, attan. Donc, le classement n la JSK, akka d-tettwalim, attan deg umkan wis 11, 27 tnuqiḍin, tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. Lmuludiya n Wehran tesɛa 19 tnuqiḍin. 19 tnuqiḍin, tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, i snat contre l'USMA. Donc, voilà l'enjeu diɣenni yella-tt deg wakini. Anta ara d-irebḥen l'USMA, anta ara irebḥen l'USMA? Xas akken Lmuludiya n Wehran deg unnar n Wehran ara turar timlilit akkin leɛḍil, donc, ad s-yeshil imahat bac ad terbeḥ la JSK, ad terzu d nettat ɣer Lezzayer bac ad turar d l'USMA. D acu kan, i snat trebbuyaɛ ad afent zdat-sent tarbaɛt n l'USMA tuɣal-d mliḥ, atan tetteddu, imahat, imahat ad tawi la Coupe d'Afrique. Donc, ad teṣɛeb ɣef i snat temliliyin, timlilit-agi n leɛḍil, ad teṣɛeb fell-asent. Ad nwali kan classement général, waliwet-tt-id, ha-t-a, Lmuludya n Lezzayer attan tettali ar zdat, bien sûr, akka d-tettwalim, sin ɣer-s, le classement, donc, Lmuludya n Lezzayer, CRB deg umkan wis sin, CSC deg umkan wis tlata, l'USMA deg umkan wis rebɛa, Sṭif deg umkan wis xemsa, Paradou deg umkan wis setta, Biskra deg umkan wis sebɛa, la JS Saoura attan deg umkan wis tmanya. Muqlet la JSK, malheureusement, malheureusement, ha-t-a umkan n la JSK, zdat-s tella Lbeyyeḍ deg umkan wis tesɛa, Xancla deg umkan wis 10, d wamek ara d-teɣli la JSK deg umkan wis 11. Rnu-yas ar deffir-s NC Magra, Cclef, Ben Ɛeknun, Ben Ɛeknun i d-yuɣalen niqal texṣer aṭas, taggara tuɣal-d, attan tɛedda-d zdat n Muludya n Wehran. Umbeɛd Muludya n Wehran, l'US Suf, l'US Suf dayen presque condamnée, tesɛa sebɛa tneqqiḍin, dayen nettat ad truḥ complètement. Ad nernu kan un élément ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, ad nernu l'élément fondamental diɣen, d asleɣmay. Lweqt ideg la JSK iruḥ-as usleɣmay-ines Ɛezdin Ayt Judi, Lmuludya n Wehran d Buzidi i yellan ɣef uqerruy-is, donc, atan d netta i yettqabalen tilufa bac akkenni ad tt-iṣubi di la relégation, u yettwassen Buzidi deg wayakini, imahat ad yessiweḍ ar waya, ncallah kan, c'est pas au dépens de la JSK, balak tirebbuyaɛ nniḍen, mais quand même, netta mi ara d-yerzu ar dakini, ar Tizi Wezzu, ass-akini ɣef 6 n tmeddit, netta d Lmuludya n Wehran, yessen axxam, yessen les vestiaires, yessen le stade, yessen les supporters, yessen ula d les joueurs, kra n les joueurs akkit, mačči akkit, mais yessen kra n les joueurs. Donc, voilà, Bouzidi, c'est un atout diɣenni pour Lmuludya n Wehran. Voilà, tura, d acu ara d-nini. Ma d la JSK, akken teẓram, yerza-d Saïb Moussa ass n ssebt-agi iɛeddan ɣer unnar umenzu n novembre, yehder d les joueurs, yencourage-iten, c'est un geste, ncallah, imahat ad yesfiq les joueurs bac ad qablen tilufa, u diɣenni ad sen-ger lkuraj bac ad xedmen lmeǧhud-nsen, bac ad rebḥen, bac ad d-tuɣal terbaɛt n la JSK. Rien n'est perdu, football, akken teẓram, di dqiqa tamezwarut arma d taneggarut, il y a toujours une chance de gagner. Donc, bac ad d-taliḍ d asawen. D wakini, donc, i d l'essentiel n wayen i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Balak kan ad d-awiɣ awal ɣef la presse, ass-akini aɣmis Compétition, ixdem-d à la une, le maintien passe par le MCO. Yewwi-t-id par rapport à la JSK. Ata, voilà, le maintien passe par le MCO. I t-id-yura uɣmis Compétition. Le maintien passe par le, ɛla ḥsab Bahloul, yenna-d: ce match, il faut le gagner, ne pas jouer la peur au ventre. Yenna-d: les joueurs sont déterminés, cette fois, on ne ratera pas. Poser de la question, uɣmis Compétition poser la question, yenna-k: est-ce que ad yeḥḍer le public, est-ce que ad d-yas s waṭas bac ad yencourager tarbaɛt n la JSK? C'est une grande inconnue, ɛla kulli ḥal. Xas yeɛni aṭas n wid yeqqaren ilaq les supporters, akken yebɣu yili lḥal, ilaq ad qqimen ar tama terbaɛt-nsen. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef wayen yeɛnan le match akini. Qqimet ad d-nkemmel s yiwet n temsalt neɣ snat. Tanemmirt-nwen. Qqimet yid-neɣ. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal ɣef l'Assemblée Générale n la SSPA, la JSK, imahat ara d-yilin ass n 23 yebrir akkenni 2024. Ar tura ur nwala ara officiellement di sɣur terbaɛt la JSK l'annonce yeɛnan timlilit tameqqrant am takini, ma d-tili neɣ xaṭi, neɣ c'est des supputations akken qqaren di les réseaux. Aṭas i tt-yanonsin, même des journalistes iqerrben ar la JSK, iqerrben ɣer imahat ar Mobilis, wwin-d fell-as, nnan-ak ad d-tili. D acu ara d-yilin umbeɛd ayakini? Est-ce que ad beddlen conseil d'administration neɣ ur s-ttbeddilen ara? Est-ce que ad iruḥ Cellul neɣ ad yeqqim ad t-id-renforcin neɣ ad irenforci iman-is? Ar tura ulac acu d-ibanen. La grande inconnue diɣenni ayen i fi heddren, heddren imahat ɣef les actionnaires ma ad ruḥen neɣ xaṭi, xaṭer Mobilis, tarbaɛt Mobilis yezmer lḥal ad tesɛu les actionnaires akkenni d aɛekkiṛ, imi ur semmḥen ara i les actions-nsen. U diɣenni les actionnaires yeṣɛeb bac ad semmḥen kan akka di les actions-nsen, faut être honnête, cka yesɛu yiwen une action i tkebbanit, imahat ad tesɛu un avenir d lɛali ar zdat, ad s-tiniḍ semmeḥ i les actions-inek. Mačči, c'est pas facile, hein, c'est pas facile yiwen ad tent-isemmeḥ, mais akka, ma yella diɣenni, ma yella takebbanit majoritaire Mobilis tejbed-d tamsalt n ṭṭlaba i tesɛa la JSK, anda ula d les actionnaires, ils sont responsables, ttikin di les dettes-nni. Donc, s tidak-nni, yezmer lḥal ad tessiweḍ ad terr les actionnaires ad qeblen, soit ad d-rnun tadrimt bac ad qablen les dettes-nni, soit ad semḥen di les actions-nsen, u ad tqabel d Mobilis weḥd-s, d acu ad tuɣal tkebbanit-ines. Voilà. Donc, d wakini d le plus important écueil, akken qqaren s trumit, i temlilit akini, l'Assemblée Générale des Actionnaires. Ar tura, ulac acu i d-ibanen, la l'ordre du jour, la quoi que ce soit. Donc, c'est le flou. En attendant, inchallah, ad d-iffeɣ kra, ad aɣ-id-inin d acu ara texdem, d acu l'ordre du jour, parce que bac ad yennejmaɛ, donc, ama d le conseil d'administration, ama d l'Assemblée Générale des Actionnaires, normalement, ilaq ad yettwaxebber l'ordre du jour. C'est, sur le plan légal, ilaq ad d-yili wayakini. Voilà les points. Kul ma ara d-yili unejmuɛ quelque part, il faut que ad d-yeffeɣ officiellement leḥwayeǧ akka am tikini. Ar tura ulac acu i d-yeffɣen, nniɣ-awen, vérifier, ttverifieɣ akkagi di la page officielle n la JSK, ulac acu i d-yeffɣen pour le moment ɣef temlilit akini n les actionnaires. Umbeɛd, est-ce que ad tefru temsalt-agi neɣ xaṭi? Donc, pour le moment, ulac d acu i d-yeffɣen di la page Facebook n la JSK, heddren ḥaca ɣef le match i d-itteddun. Ar tura, donc, il n'y a rien de particulier ɣef temlilit akini n les actionnaires. Ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi, Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt, qqimet-d yid-neɣ. Ihi, newweḍ-d ar taggara n srid akini i d-nexdem ass-akini n wass n ttlata di tṣebḥit. Neqqim azal n 35 neɣ 30 dqayeq yid-wen. Neḍmeɛ nefka-d maximum d'informations ɣef temlilit i d-itteddun. Neqqim exactement ar tura 27 dqayeq. Ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi, donc, ma yella kra n ujdid, bien sûr, ad t-id-nawi. U diɣenni, mbeɛd le match, ad d-nawi d acu ara d-yilin. Neḍmeɛ la JSK, bien sûr, ara irebḥen. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di